Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'u wa al-intifa' والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى عظام مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Ya Allah, kami mohon kepadamu pada malam hari ini, moga-moga Engkau bukakan hati kami untuk memahami ilmu sehingga Engkau dapat bimbing dan beri hidayah kepada kami dapat menghayati dan mengamalkan ilmu yang kami dapat, dan tambahkan kepada kami ilmu yang bermanfaat daripadamu ya Rabbal Alamin. Kita sampai kepada muka surat 33 dalam buku yang tebal atau buku yang warna biru. Siapakah puak yang terselamat? Siapakah puak yang terselamat? Dalam tajuk ini Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad memberitahukan kepada kita tentang pelbagai puak yang ada daripada umat Nabi Muhammad SAW. Umat ini akan terbagi menjadi pelbagai puak, pelbagai kelompok. Bahkan jumlah bilangannya adalah cukup besar. Semua daripada puak dan kelompok itu tidak terselamat kecuali satu sahaja. Sebagaimana puak-puak yang terdahulu atau sebagaimana umat terdahulu terbagi menjadi kepada pelbagai puak juga, dan juga ramai yang daripada puak-puak yang terbahagi pada umat yang terdahulu yang tak terselamat juga kecuali satu. Dalam masalah ini kita ingin mengetahui siapakah puak itu dan siapa yang terselamat. Maka dalam hadis yang dicatatkan oleh Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad adalah iftaraqat al-yahud ala 71 firqatan. Sebelumnya beliau mengatakan, ketahuilah bahwasanya sebagaimana para ahli kitab dahulu telah berpecah belah dan berselisih faham dalam urusan agamanya, maka umat ini pula telah berpecah belah dan berselisih faham juga. Perkara ini telah pun diberitakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah sabdanya yang berikut. افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. Kaum Yahudi telah berpecah belah kepada 71 puak, manakala kaum Nasrani juga telah berpecah belah kepada 72 puak. Maka umatku pula akan berpecah belah kepada 73 puak, semuanya di dalam neraka melainkan satu puak sahaja. Ahli hadis berusaha untuk memberikan ulasan dan uraian siapakah yang dimaksudkan 73 puak daripada umat Nabi. Kita tak nak bahas kaum Yahudi ada 71 puak, kaum Kristian ada 72 puak. Kita tak dapat nak tentukan bilangan yang namanya satu-satu itu sampai 71 ataupun 73 atau 72. Tapi apa yang ingin kita bahaskan adalah pada umat ini, sebab kita salah satu daripada umat Nabi Muhammad SAW. Seperti kita bahaskan umat yang terdahulu dah lepas. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum.
Mereka itu umat-umat qad khalat, dah berlalu, dah mendahului kamu. Laha ma kasabat. Bagi mereka yang sudah mendahului kamu, mereka akan tanggung amal perbuatan mereka. Yani tak ada kena-mengena dengan apa yang mereka buat dengan apa yang kamu buat. Kamu pun akan dipertanggungjawabkan akan perbuatan kamu. Yani bukan kita nak mempertikaikan apa yang berlaku kepada umat yang terdahulu. Mereka sudah ada pertanggungjawaban dengan Allah. Tapi bagi kita sekarang, apa pertanggungjawaban kita? Nabi memberitahukan kalau umat ini akan terbagi menjadi 73 golongan. Nabi memberitahukan yang demikian setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memohon kepada Allah agar supaya umatnya itu dijaga daripada 3 perkara. Yang pertama, Nabi memohon kepada Allah agar supaya umatnya dijaga, dilindungi oleh Allah daripada bencana yang turun daripada langit melanda kepada seluruh umat Nabi. Seperti perkara ini pernah berlaku di zaman umat-umat sebelumnya, hujan batu umpamanya, atau suara teriakan malaikat kepada satu umat sehingga dengan teriakan itu mereka semuanya menjadi mati. Ini azab menyeluruh kepada umat yang terdahulu datang daripada langit. Nabi berdoa, ya Allah selamatkan umatku, lindungi umatku daripada azab yang sedemikian. Allah menjawab, aku kabulkan. Yani tak akan ada azab yang datang daripada langit yang menyeluruh kepada seluruh umat Nabi Muhammad. Itu sudah jaminan dari Allah Subhanahu wa taala setelah Nabi memohonnya. Yang kedua, Allah menceritakan kepada Nabi tentang satu umat yang dihukum dan diazab oleh Allah daripada bawah. Umat Nabi Nuh ditenggelamkan, air munculnya daripada bawah. Setengah umat yang dibelahkan itu langit bumi lalu ditelan oleh bumi. Qarun, apa yang berlaku kepada Qarun? Dia dengan hartanya sekali, itu bumi terbelah menjadi 2, masuk dia dengan hartanya, lingkup tutup dengan bumi, halal. Maka Allah ketika menceritakan tentang umat yang dihancurkan oleh Allah daripada bumi, Nabi pun berlindung, ya Allah selamatkan dan lindungi umatku dari jenis adab yang sedemikian. Allah menjawab, aku kabulkan. Yang ketiga, ketika Allah menceritakan tentang contoh umat yang saling membalas sesama sendiri, berselisih sesama sendiri, bermusuhan sesama sendiri, Nabi berlindung kepada Allah, ya Allah lindungi umatku daripada perkara yang sedemikian. Dalam hal ini Allah menangguhkan kabulnya doa Nabi tadi. Harapan Nabi tadi itu ditangguhkan oleh Allah. Bermakna tidak diberikan seketika itu oleh Allah. Apa artinya? Artinya umat ini, salah satu musibah yang akan menimpa kepada umat ini adalah bukan musibah yang turun daripada langit, bukan adab yang datang daripada bumi, tapi adabnya adalah berbalas sesama sendiri. Ini sudah ketentuan yang berlaku kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah berbalas sesama sendiri. Saya tidak maksudkan dalam arti perselisihan ini adalah perselisihan di dalam madhab, di dalam pandangan pendapat dalam syariah. Disebabkan oleh kerana perbezaan di dalam syariah itu adalah perbezaan ijtihad yang terpuji, yang memudahkan, yang menjadi keringanan kepada kita sebagai orang awam. Dengan adanya perbezaan pandangan ulama di dalam memahami nas Quran dan hadis,
kita yang mendapat faidah. Contohnya dalam mazhab al-Imam Syafi'i memahami firman Allah Subhanahu wa taala, perkara yang membatalkan air wudu adalah menyentuh kepada perempuan. Aw lamastumun nisa, atau kamu menyentuh perempuan, maknanya batal air sembahyang kamu. Sementara kita kalau nak pergi tawaf di Ka'bah, kita mesti berada dalam keadaan suci. Kita kalau pakai ihram, lebih-lebih lagi kalau pergi dengan kita punya istri, dengan kita punya siapa saja, kan mungkin kita pun berjalan terkena perempuan yang bukan muhrim, tak habis-habis kita punya tawaf. Maka di dalam hal ini kata Imam Malik mengatakan, tak, kalau bersentuhan dengan perempuan yang membatalkan air sembahyang, kalau tak ada syahwat maka tidak membatalkan air sembahyang. Imam Abu Hanifah pula mengatakan, tak, yang dimaksudkan itu bukan bersentuhan, tetapi bersama dengan istrinya, yakni jima'. Kalau bersentuhan saja maka dia tidak membatalkan air sembahyang. Perbezaan di dalam mazhab, contoh yang saya berikan memudahkan kepada kita orang awam bila mana pergi ke haji untuk kita mengambil pandangan mazhab yang lain. Ini berbalah antara Syafi'i, antara Maliki, antara Hanafi dalam satu masalah hukum, tapi perbezaannya mendatangkan manfaat kepada kita sebagai orang awam. Perbezaan yang dimaksudkan itu perbezaan yang menimbulkan permusuhan, yang melahirkan kebencian, yang melahirkan perasaan tidak suka kepada orang lain, yang melahirkan perasaan sombong, menganggap dirinya lebih baik daripada orang lain. Ketika berselisih, perselisihan yang seperti ini yang dimaksudkan akan berlaku kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang banyak bermusuh-musuhan. Fatafshalu, kamu akan fail, akan gagal apa saja yang diperjuangkan. Wadadhaba rihukum, akan diangkat oleh Allah pertolongan dari Allah kepada kamu. Wadadhaba rihukum, akan dicabut pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab perbalahan sesama kita. Jadi ada dua jenis perselisihan, yang satu terpuji, yang satu tercela. Perselisihan yang terpuji, perselisihan di dalam berijtihad, memahami nas yang masing-masing bersumberkan kepada nas dan hadis, dan masing-masing mempunyai pemahaman yang berbeza, tapi tidak menjadikan perselisihan di dalam pemahaman menjadi sebab kita bergaduh sesama sendiri. Aku Syafi'i paling betul, Hanafi tak betul, Maliki tak betul. Bukan Maliki dan Hanafi yang tak betul, awak yang tak betul. Sebab itu Syafi'i, itu Hambali, itu Hanafi, itu Maliki, imam, berusaha untuk mengkaji maksud Allah dalam Quran dan juga hadis untuk diperjelaskan mengikut pemahaman yang Allah bagi kepada mereka. Tapi kita kalau persalahkan kepada mereka, maknanya kita seorang dia yang betul, awak yang salah, yang lain betul. Dan di dalam hal ini perselisihan yang dimaksudkan oleh Nabi SAW tak betul dan akan diangkat, dicabut pertolongan Allah daripada mereka. Perselisihan yang mengundang permusuhan sesama kaum muslimin. Lalu kalau semua siapakah 73 orang itu atau 37 puak itu? Adakah termasuk Maliki, Syafi'i, Hambali, kemudian Hanafi, kemudian Al-Laythi, kemudian Auza'i, kemudian Zaidi, kemudian Imami, kemudian apalagi Zahiri? Adakah semua madhab dalam fiqh semuanya termasuk daripada 73 puak itu? Macam saya katakan, tidak. Hambali, Maliki, Syafi'i
adalah termasuk dalam satu puak yang selamat tadi itu. Dan dikata semuanya tak betul kecuali satu. Siapa satu itu? Kita tak dapat mengatakan bahwasanya yang dimaksudkan 73 itu termasuk 4 atau 5 atau 7 madhab yang saya sebutkan. Madhab ini ada ramai. Kita jangan, madhab itu ada ramai. Hanya yang masyhur dalam ahli sunnah ada 4. Hanafi hidup pada tahun meninggal dunia pada tahun 150 Hijriah. Pada tahun yang sama Imam Syafi'i dilahirkan. Tahun meninggalnya Imam Abu Hanifah, tahun yang sama Imam Syafi'i dilahirkan. Tak jumpa lah Imam Syafi'i dengan Imam Abu Hanifah. Imam Malik meninggal dunia pada tahun 190-an. Yani lebih kurang 40 tahun setelah Imam Abu Hanifah. Dan Imam Syafi'i sempat berguru lama dengan Imam Malik. Imam Syafi'i meninggal pada tahun 204 Hijriah. Dalam usianya 54 tahun dari Imam Syafi'i meninggal dunia. Imam Ahmad bin Hanbal adalah meninggal pada tahun 230-an. Saya ingat. Dia agak panjang umur Imam Ahmad bin Hanbal. Semua ini 4 orang ini mempunyai hubungan. Imam Malik ada hubungan dengan Abu Hanifah, Imam Syafi'i ada hubungan dengan Imam Malik, Imam Ahmad ada hubungan dengan Imam Syafi'i. Akur semuanya. Satu ketika Imam Syafi'i menziarahi Imam Ahmad bin Hanbal disebabkan Imam Ahmad bin Hanbal sakit. Diziarahi. Imam Ahmad melihat Imam Syafi'i datang sembuh, tak perlu minum obat. Perasaan gembira yang melampau pada jiwa Imam Ahmad bin Hanbal, sakitnya itu hilang karena terlalu gembira didatangi oleh Imam Syafi'i. Pula yang sakit Imam Syafi'i yang berziarah, tengok orang yang amat dicintai dikasihi sakit, dia balik rumahnya dia yang sakit. Sekarang berbalik pula, Imam Ahmad bin Hanbal yang pergi ziarah Imam Syafi'i. Ada kalanya penawar pada penyakit itu orang yang menziarahi orang yang aman dicintai. Jadi hubungan Imam Syafi'i dengan Imam Ahmad bin Hanbal macam itu. Ubat sakitnya Imam Ahmad bin Hanbal ketika Imam Syafi'i menziarah. Imam Ahmad bin Hanbal memuliakan kepada Imam Syafi'i amat luar biasa. Sehingga dia mengatakan Imam Syafi'i ini keberadaannya yang diperlukan oleh manusia umpama matahari. Manusia tak boleh lepas daripada matahari. Demikian Imam Syafi'i adalah amat diperlukan oleh manusia. Perumpamaan Syafi'i ini umpama sihat bagi tubuh badan. Yakni kalau tubuh badan tak sehat, tak boleh buat apa. Imam Syafi'i kepada kita manusia adalah umpama sehat kepada tubuh badan, amat diperlukan. Ini ungkapan Imam Ahmad bin Hanbal. Walaupun berbeza pandangannya, walaupun mazhabnya tak sama, tapi respect ada satu dengan yang lain. Ini yang imam-imam sudah respect. Kita yang awam pula bergaduh sesama sendiri. Sudahlah belum sampai ilmunya macam Imam Syafi'i, mudah menyalahkan orangnya. Dan perbezaan antara mazhab bukan termasuk yang sesat dalam 73 ini. Lalu kita nak tahu siapa yang satu yang selamat itu. Daripada 73 yang selamat kata Nabi satu. Siapa? Tengok dalam hadis itu disambung oleh Nabi SAW. Siapakah puak yang terselamat daripada neraka itu? Baginda menjawab, allati takunu ala mithli ma ana alaihi wa ashabi. Mereka itu adalah puak yang menuruti perjalananku dan perjalanan para sahabatku. Kemudian kata Al-Haddad,
apabila berlaku sesuatu perselisihan, maka hendaklah kamu sentiasa berpihak kepada kumpulan yang terbanyak daripada kaum muslimin. Syukur alhamdulillah sejak dahulu sampai sekarang para ahli sunnah wal jamaah itulah yang merupakan kumpulan yang terbanyak dari kaum muslimin. Nabi berikan garis panduan, siapakah orang yang terselamat? Kata baginda Rasulullah, orang yang berada dalam jalan aku dan sahabat aku. Orang yang berada dalam jalan aku dan sahabat aku. Lalu yang 73 itu siapa? Dalam hal ini ulama memberikan beberapa penafsiran. Kalimat 70 lebih itu bukan menunjukkan jumlah bilangan umat ini akan terpecah menjadi 70 lebih. Nah, tapi maksudnya akan banyak jumlah perpecahan kuat yang ada pada umat Nabi Muhammad SAW. Jumlahnya itu banyak. Ungkapan banyak diterjemahkan dalam bahasa 70. Jadi 70 bukan nak tentukan jumlahnya 70, tapi nak tunjuk banyak. Seperti dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman memberitahukan kepada baginda Rasulullah, ketika baginda Rasulullah ingin memohon ampun kepada Allah untuk kaum munafiqin, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau kamu beristighfar untuk mereka kaum munafiqin 70 kali istighfar, aku tak akan ampunkan mereka. Kalau kamu beristighfar untuk kaum munafiqin dengan 70 kali istighfar, aku tak akan ampunkan kepada mereka. Allah masih sebut 70 bukan bermakna Nabi istighfar 70 kali. Nah, maksudnya sebanyak mana engkau wahai Rasulullah beristighfar untuk mereka kaum munafiqin, 70 atau kurang atau lebih, yang penting sebanyak mana Allah tak akan ampunkan kepada mereka. Oleh karena demikian baginda bersabda, kalau aku tahu Allah akan ampunkan dosa mereka dengan istighfar aku lebih daripada 70, aku akan beristighfar lebih daripada 70. Tapi oleh karena masalahnya bukan 70, 71 atau 69, 68, masalahnya sebanyak mana istighfar itu untuk kaum munafikin Allah tak akan ampunkan, maka ungkapan 70 menunjukkan arti sebanyak mungkin. Maka dalam hal ini maksud daripada umat Nabi akan terpecah menjadi 73, maknanya akan terpecah menjadi banyak kelompok. Mungkin lebih daripada 70. Kita kalau nak hitung semua lebih daripada 70. Kalau kita nak gabungkan antara puak yang dalam aqidah, ada Mu'tazilah, ada Hashimiyah, ada apa lagi tu, ada Zaidiyah, ada Batiniyah, macam-macam. Dan maksudnya umat ini akan terpecah menjadi banyak puak. Yang selamat satu saja. Siapa? Orang yang berada dalam jalan aku, kata Nabi, dan sahabat-sahabat aku. Walihada, pegangan Ahlussunnah wal Jamaah adalah pegangan yang terbanyak atau majority di atas muka bumi ini, yang berpandukan mengagungkan Allah, memuliakan Rasulullah, memuliakan ahli keluarga Rasulullah, dan memuliakan juga sahabat Rasulullah. Ahli sunnah inilah yang berada dalam jalan yang benar, jalannya Rasulullah dan juga jalan sahabat Nabi Muhammad SAW. Akidah yang menempa keselamatan. Kata Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad mengatakan, syukur dan alhamdulillah kita sekalian telah mengaku ridha bahwasanya sebagai agama, sebagai ridha Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Kita juga mempercayai bahwa Al-Quran sebagai pegangan akidah yang membawa keselamatan, ridha
kepada Allah sebagai Tuhan, ridha Islam sebagai agama, ridha Nabi Muhammad sebagai Nabi dan Rasul, percaya Al-Quran sebagai pegangan, percaya Ka'bah sebagai kiblat, percaya kaum mukminin adalah saudara kepada kita. Ini semua adalah bentuk daripada akidah yang benar. Akan dijelaskan oleh Imam Al-Haddad apa arti ridha kepada Islam, ridha kepada Allah, ridha kepada Rasulullah. Hanya disebutkan di sini apakah kedudukan yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang ridha Islam sebagai agama, Allah sebagai Tuhan, dan Nabi Muhammad sebagai Nabi. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dzaqa ta'mal imani man radiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya." Orang yang merasai kelezatan iman ialah orang yang meridai Allah sebagai Tuhan, menerima Islam sebagai agama, dan mengaku Muhammad sebagai Nabi. Akan merasai manisnya iman. Iman ini mempunyai kemanisan. Manisnya iman bukan dirasa oleh lidah seperti mana kita merasakan teh tarik ataupun apa saja jenis kopi yang kita kasih gula. Itu manis dalam fisikal. Tapi manisnya iman dia boleh dirasa oleh hati, boleh dirasa oleh sanubari. Sehingga terkadang seseorang itu berada dalam keadaan kepahitan, musibah yang menimpa kepadanya, akan tetapi jiwanya berada dalam punca kemanisan iman. Ada kalanya seseorang itu berada dalam kepahitan musibah yang menimpa, tapi dia berada jiwanya dalam punca kemanisan iman. Dengan apa? Dengan tegar ketika menghadapi musibah, tahu untuk menerima dugaan yang Allah beri kepada dia, tidak protes kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana dipuji dan diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah seorang sahabat Nabi bernama Amir Al-Dhamani, salah seorang diutus oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan dakwah. Dalam perjalanan, mereka yang sedang berjalan ini dikhianati oleh orang yang datang kepada Nabi untuk meminta mereka sebagai ustaz, sebagai pendakwah di kampungnya. Mereka berkhianat. Ketika mereka berkhianat, para sahabat Nabi ini menaiki gunung, sementara musuh berada di bawah. Yang mudah bagi orang berada di atas untuk membunuh kepada sesiapa yang berusaha untuk mendaki. Kalau nak mendaki itu dia kena lepas senjata, dia kena panjat dulu, sementara berada di atas boleh pukul saja macam ni. Maka mereka tak berani untuk mendaki sebab keadaannya terancam. Maka dengan demikian mereka menipu, mengatakan kalau kamu turun daripada gunung, kami tak akan membuat apa-apa kepada kamu, kami akan berdamai dengan kamu. Maka sebahagian daripada mereka sahabat Nabi itu ketika mempercayai kepada apa yang dikatakan oleh mereka, maka mereka turun, lalu mereka diikat dan ditangkap. Kecuali satu orang sahaja yang berada di atas, kekal di sana dan tak mahu untuk turun daripada gunung, sehingga pada akhirnya musuh berjaya untuk mengepung dan pada akhirnya membunuh kepada seorang bernama Thabit ibn Asim atau Asim ibn Thabit. Salah seorang daripada mereka yang dihantar untuk ditangkap bernama Khubayb. Ketika ditangkap dan ingin dibunuh di sebelah Tan'im sana,
Mereka orang Arab bila mana ingin membunuh tak dibunuh di tanah haram Mekah, sebab mereka masih menghormati kesucian tanah Mekah. Dibunuh di Tan'im. Maka sebelum dibunuh, dia yang dalam keadaan diikat, kemudian disalib dan dilukai anggota tubuh badannya satu demi satu. Ini seorang sahabat Nabi yang bernama Zaid ibn al-Dathinna. Adapun Khubayb pun juga dilakukan hal yang sama, dibunuh tapi di hari yang berbeza. Zaid ibn al-Dathinna ketika dilukai hidungnya, telinganya, dia masih tetap tegar dalam keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga ditanya oleh Abu Sufyan yang pada waktu itu belum lagi memeluk kepada agama Islam. Ya Zaid, unashiduka Allah. Wahai Zaid, aku nak ambil janji dan sumpah demi nama Allah untuk kamu jawab soalan aku dengan jujur dan benar. Kata Zaid sambil mengangkat kepalanya dan ingin mengetahui apa yang akan ditanya oleh Abu Sufyan, sementara dia tak berdaya disebabkan oleh kerana tubuh badannya itu dilukai satu demi satu, sehingga Abu Sufyan bertanya kepada Zaid, ya Zaid, mahukah kamu tempatmu ini aku tukarkan dengan Muhammad dan kamu berada di tengah-tengah keluarga kamu dalam keadaan selamat dan aman? Soalan Anda ya, ingin mengetahui sejauh mana keimanan Zaid yang disakiti tubuh badannya. Kata Zaid mengatakan, ilaika anni ya Aba Sufyan. Cis, wahai Abu Sufyan, kalau bahasa sinilah, ilaika anni. Aku tidak riba ada duri yang mengenai kaki Nabi Muhammad sementara aku selesa dengan ahli keluarga aku. Apatah lagi kamu nak buat macam mana kamu buat kepada aku? Riba Nabi sebagai Nabi, Nabi Muhammad sebagai nabinya, dalam keadaan dia diduga dengan dugaan yang begitu hebat dan berat. Punca keimanisnya iman kepada Rasulullah berada maksimum kepada hati seorang sahabat bernama Zaid bin al-Dathinna. Seorang daripada mereka yang dihantarkan oleh Nabi untuk membawa surat kepada salah seorang raja. Raja itu tanpa membaca suratnya, diambil surat itu, dikoyak, bagi tahu kepada salah seorang tenteranya untuk membunuh kepada Rasulnya Rasulullah, yakni orang yang diutus oleh Rasulullah. Dibunuh daripada belakang. Itu sahabat mengatakan, Fuztu wa Rabbil Ka'bah, aku berjaya demi Tuhan yang memiliki Ka'bah. Dibunuh. Dia mengatakan, Fuztu, aku berjaya demi Tuhan yang mempunyai Ka'bah, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang bernama Abbad ibn Bishr. Kita kalau tengok kaji sejarah para sahabat, kita akan dapati bagaimana punca keimanan mereka itu menguasai jiwa atau menguasai tubuh badan mereka, sehingga kekuatan iman lebih nampak kepada mereka melebihi daripada kekuatan tubuh badan bila mana diuji atau disakiti. Akan terkalahkan dengan kekuatan iman, dengan manisnya iman. Abbad ibn Bishr ditugaskan oleh Nabi untuk menjadi penjaga malam dalam satu peperangan yang bersama dengan Rasulullah. Maka pada malam itu dia berjaga satu orang daripada muhajirin, maka ada shift tukar, nak jaga awal malam atau jaga akhir malam. Abbad bin Bishr jaga awal malam. Dia ketika jaga awal malam, dia jaga dengan salat. Malam itu dia penuhi dengan ibadah kepada Allah. Seorang yang musuh yang menyelinap dan berusaha untuk membunuh kepada Abbad bin Bishr yang sedang salat pada waktu itu, panah
dihunuskan mengenai kepada tubuh badan Abbad ibn Bishr, dia pun tak bergerak daripada tempatnya berdiri untuk salat. Justru dia ambil itu panah, cabut, dia jatuh, letakkan. Dia sambung balik, darahnya menetes ke bawah. Kali yang kedua, panah mengenai anggota tubuh badannya, bukan tempat yang serius. Kali yang kedua juga busur panah itu dicabut dan dijatuhkan. 3 panah mengenai tubuh badan, dicabut ketiga anak panah itu, barulah dia mempercepat salatnya. Mempercepat salat itu bukan dia pasal dia takut terkena panah yang keempat. Dia kata selepas salat dia bangunkan itu temannya supaya membantu dia karena ada orang yang sedang menyelinap dan khawatir masuk ini membunuh kepada Rasulullah. Kata Abbad bin Bishr, kalau bukan oleh kerana amanat Rasulullah kepada saya untuk jaga malam, saya akan teruskan saya salat walaupun anak panah itu mengenai kepada saya dan saya mati. Tapi kerana saya khawatir kalau saya mati karena panah tadi, saya tak menjalankan tugas Rasulullah sebagai pengawal, yang kalau saya mati, sahabatnya tak sedar, musuh itu dapat menyelinap masuk kepada Nabi dan membunuh kepada Nabi. Silapnya daripada siapa? Daripada Abbad bin Bishr yang kena sekali panah, kemudian dia tidak batalkan segan supaya boleh selamatkan dan jaga keamanan pada waktu itu. Kalau bukan kerana amanat Rasulullah kepada saya untuk menjadi penjaga malam, saya harapkan saya syahid. Dalam salat pun juga itu tumpuan tujuan utama para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum. Bayangkan bagaimana 3 panah kena kepada tubuh badan, darah yang mengucur banyak, sementara dia sedang membaca surat Al-Kahfi. Aku baca surat Kahfi, aku enggak nak putuskan bacaan surat aku dalam salat aku. Di manakah letak sakitnya tubuh badan kita, punya tubuh badan? Kalau cubit saja, kalau kita salat dicubit saja dah bergerak. Kita terpijak benda saja tajam di bawah kita punya sejadah itu, dah bergerak, dah tengok-tengok bawah, apa tu bekas bawah. Abbad ibn Bishr 3 panah mengenai tubuh badan yang tak bergerak daripada tempatnya. Terkadang manisnya iman itu bila mana memunca kepada seseorang dapat mengalahkan beratnya dugaan kepada tubuh badan. Ini siapa? Orang yang ridha Allah sebagai Tuhan, Nabi Muhammad sebagai Nabi dan Rasul, Islam sebagai agama, baru dia boleh merasakan manisnya iman. Moga-moga kita mendapat sikit saja tak pedak manisnya iman ini, supaya kita dapat merasakan bagaimana nikmatnya ketika bersama dengan zat yang kita beriman kepadanya. Macam mana kita nak mendapatkan manisnya iman? Macam mana kita nak mendapatkan keridhaan Allah sebagai tanda permulaan mendapatkan manisnya iman? Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa yang membaca doa berikut pada waktu pagi dan petang, pagi dan petang maknanya subuh dan lepas asar, maka berhaklah dia menerima keridhaan Allah Ta'ala. Apa itu? Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bil Muhammadin nabiyya. Aku ridha Allah sebagai Tuhan, menerima Islam sebagai agama, dan aku mengakui Nabi Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. 3 kali pagi lepas subuh, 3 kali petang lepas asar. Haqqun 'alallahi an yurdiyahu. Dia berhak untuk mendapatkan keridhaan dari Allah bila mana membaca raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya. Yang nak manisnya iman, yang nak dia merasakan nikmat bermunajat, yang nak hatinya khusyuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai tanda iman dia kepada Allah, jaga ini zikir
raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya. Pagi dan petang 3 kali. Maksud ridha dalam hadis di atas. Apa arti ridha kepada Allah? Apa arti ridha kepada Islam? Apa arti ridha kepada Nabi Muhammad sebagai Nabi? Kata Imam Al-Haddad mengatakan, ketahuilah bahwasanya siapa yang meridai Allah sebagai Tuhan, wajib atasnya meridai juga akan pentadbiran Allah Ta'ala dan ikhtiarnya terhadap para hambanya, serta pahit maung hidup yang ditentukan Allah terhadap dirinya. Seorang hamba harus menerima bahagian rezeki yang dikurniakan Allah terhadap dirinya. Ia harus sentiasa kekal dalam mentaati Allah dan menjaga segala kewajiban yang ditentukan ke atas dirinya. Ia wajib meninggalkan segala larangan Allah, sentiasa sabar dalam menghadapi bala bencana yang ditimpakan ke atasnya, sentiasa bersyukur atas nikmat dan kurnia Allah Ta'ala, selalu ingat kepada Allah Ta'ala dan bercita-cita untuk menemuinya. Ia harus meridai Allah menjadi tempat ia bergantung harapannya, memutuskan perkaranya, dan berlindung dari mara bahaya dan malapetaka. Sentiasa bersikap ikhlas dalam ibadah dan menyerah diri kepada Allah lahir dan batin. Dalam menjalani urusan hidup sehari-hari, ia tidak gentar, melainkan hanya kepada Allah sahaja, dan dia tidak mengharapkan terlaksananya sesuatu hajat dan kepentingan, melainkan Allah Ta'ala jua. Maha suci Engkau, wahai Tuhan. Ini arti ridha kepada Allah. Ridha kepada Allah sebagai Tuhan, Rabban. Apa itu arti Rabban? Raditu billahi Rabban. Saya ridha Allah sebagai Rabb. Apa itu Rabb? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbil Alamin. Rabb itu artinya yang memiliki. Rabbil Ka'bah, yang memiliki Ka'bah. Rabbil Alamin, yang memiliki alam semesta. Kita ridha Allah sebagai pemilik kita. Artinya kita ini bukan memiliki diri sendiri. Kita ini hamba yang dimiliki oleh Allah. Itu arti dasar kita percaya Allah sebagai Tuhan. Dia yang punya kita, bukan kita punya diri kita. Bagaimana kita nak memiliki diri sendiri sementara dalam beberapa perkara kita tidak dapat mengawal diri kita. Kita kalau dalam keadaan gemetar, kita punya bibir menggigil, kita punya gigi kadang-kadang berhantuk satu dengan yang lain kalau lagi gemetar. Kita tak boleh kontrol itu. Kita nak buat sengaja, itu dia bergerak sendiri, ya kan? Atau kita bila mana terkejut refleks kita punya pergerakan di luar kawalan kita. Tak selalunya kita dapat mengawal diri kita sendiri. Kadang-kadang orang tidur, bangun, mengigau, dia buka pintu, dia pergi entah pergi kemana, pun tak dapat kawal dirinya sendiri. Dia kalau tidur, yang mengawal kerja otak untuk dia berjalan, bermimpi, entah pergi ke haji, pergi ke Makkah, entah ziarah Rasulullah, atau jumpa dengan kawan. Terkadang mungkin jumpa dengan orang yang dah mati. Siapa yang kawal dia punya otak? Itu aliran darah yang mengalir dalam tubuh barang kita, degupan jantung semua di dalam. Siapa yang mengawal? Kita tak mengawal. Kita dibagi siap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kalau begitu yang mengawal kita semua ini siapa? Alladzi la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Dan yang tidak pernah tidur dan tak pernah mengantuk pun. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang jaga semua. Kalau begitu dia yang punya kita, dia yang memiliki kepada kita. Kita bayangkan barang yang kita miliki, kereta yang kita miliki, kita berhak berbuat apa saja kepada kereta yang kita punya. Kalau kita ada 2 kereta,
nak pergi kerja, nak pakai kereta warna merah, nak pakai warna putih, terpulang kepada kita. Kalau nak bagi kereta itu kepada orang lain, terpulang kepada kita yang punya. Nak bagi kereta itu kepada sesiapa, yang mana satu? Sebab kita yang punya, kita berhak berbuat apa saja kepada barang yang kita punya. Yang mana mau disimpan, yang mana mau pakai, yang mana mau dikasih orang, itu milik kita. Ini barang yang kita punya. Allah pun mempunyai kita. Dia berhak nak uji kita dengan apa saja. Dia berhak untuk menentukan kita ini laki-laki atau perempuan. Kita tak minta kepada Allah, jadikan aku laki-laki, jadikan aku perempuan. Kita tak, nak minta pun tak boleh. Dan kita lahir, jadilah. Kita dijadikan rupa kita seperti ini pun Allah yang memberi rupa kepada kita. Ada yang mukanya muka lonjong, ada yang muka bulat, ada yang putih, ada yang hitam, ada yang berjanggut, ada yang tak berjanggut. Allah yang desain kita punya rupa. Yang satu gemuk, yang satu kurus. Siapakah yang membuat itu semua? Yang mempunyai. Dia berhak nak buat apa saja, nak dirupakan dengan kulit apa saja, dengan rupa yang macam mana saja, terpulang kepada dia apa dia nak buat. Demikian juga bila mana Allah ingin menguji kepada manusia, yang satu diduga tak ada zuriat, yang satu diduga problem dengan anaknya, yang satu diduga dengan suaminya, yang satu diduga dengan istrinya, yang satu diduga dengan dia punya bujangnya. Terpulang kepada dia nak menguji manusia dengan apa. Kita tak ada hak nak menghukum Allah, pasal engkau uji aku dengan benda yang tak kuat. Kalau kita sudah mempertingkatkan Allah, kita sudah merasa kita mempunyai diri kita sendiri. Kita sudah condemn atau mempertingkatkan kepemilikan Allah kepada kita. Maka dalam hal ini raditu billahi rabban, yang problem kepada orang ini. Kalau kita yakin Allah yang punya kepada kita, dia berhak nak uji kita dengan apa saja. Tugas kita berhadapan dengan ujian yang Allah bagi, bukan mempertikaikan kenapa Allah uji aku dengan itu. Kita tak ada hak. Untuk macam kita kalau nak buat ini contoh saja, guru kalau nak buat soalan kepada anak muridnya yang exam, terpulang pada guru itu ujian soalan apa yang patut diberikan. Tak boleh anak murid guru, kenapa kamu bagi soalan yang tak boleh jawab? Ini murid yang tak tahu adab kepada gurunya. Kalau tak boleh jawab, jangan jawab. Tapi dipertikaikan kenapa guru bagi soalan itu. Soalan ini adalah mesti dikembalikan kepada murid itu sendiri yang tak faham. Idan arti raditu billahi rabban, Allah yang punya kita, Allah yang memiliki kepada kita. Dia berhak untuk berbuat apa saja kepada kita. Kalau demikian, tanda kita itu ridha Allah sebagai Tuhan, ridha dengan segala takdirnya, dengan keadaan ekonomi kita, dengan keadaan ahli keluarga kita, dengan keadaan rupa kita, dengan keadaan apa saja yang kita hadapi di dalam hidup. Raditu billahi rabban, ya Allah, ridha. Apa saja kamu beri kepada aku ridha. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah manusia ini menyangka hanya boleh mengatakan, ya Allah, aku sudah beriman kepada engkau, wa hum la yuftanun. Mereka tak diduga oleh Allah, cukup dengan hanya mengatakan beriman, tak diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa laqad fatanna alladziina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladziina shadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Yang sebelum kamu aku dah ciptakannya, dan siapa di antara kamu yang dusta dalam imannya bila mana dibuka dengan ujian. Wahakala tak ada seorang pun di dunia yang tak diduga, tak kaya, tak miskin, tak laki-laki, tak perempuan, tak gemuk, tak kurus, tak kecil, tak besar. Semuanya diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya kalau kita melihat sekecil mana dugaan yang menimpa kepada orang lain dan melihat sebesar mana dugaan yang menimpa kepada kita, kita membandingkan seakan-akan mengatur Allah, apa pasal duga aku berat, duga yang lain dalam dugaan yang kecil.
Kita tidak disuruh oleh Allah untuk mempertikaikan apa yang Allah duga kepada orang lain, itu hak Allah. Tapi kita disuruh untuk bermuamalah dugaan yang Allah bagi kepada kita. Macam mana kita bersikap? Itu yang menjadi hak kepada kita untuk kita tahu. Alhamdulillahi Rabban. Baik. Kala Nabi Allah Ayyub alaihissalam. Kita semua tahu kisah Nabi Ayyub alaihissalam yang dikenal dengan apa? Dengan sabarnya. Nabi Ayyub diduga oleh Allah dengan sakit selama 7 tahun. Sakitnya. Lalu kata istrinya, kamu ini kan Nabi, kamu kan Rasul, mintalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kamu sembuh. Kata Nabi Ayyub mengatakan, aku diberi sehat oleh Allah 70 tahun. Sakitnya baru 7 tahun, 10% daripada 70 tahun. Macam mana aku nak minta kepada Allah? Malu nak minta. Bagi sehat 70, dugaan belum 50% pun juga. Nak minta sehat kepada Allah, takut tak betul, takut kurang ajar kepada Allah, seakan-akan tidak rida dengan dugaan yang Allah bagi. 7 tahun sakit. Faham dong? Hidup ini adalah lautan daripada dugaan. Tak ada orang hidup ini nak selesai. Tak kira kaya, tak kira miskin, macam-macam problem. Tak ada orang hidup di dunia selesai daripada A sampai Z, daripada lahir sampai mati. Tak ada. Ini dunia sudah darul bala, tempat diduga, tempat diuji. Hanya saja ujian dan dugaannya macam-macam. Kita jangan menyangka orang yang hidupnya selesai apa semua dengan apa saja dia miliki, tak pernah sakit pun juga. Tahukah siapa yang tak pernah sakit di dunia ini? Firaun. Tak pernah sakit ya? Dan juga kalau tidak silap saya, Namrud. Kok tak pernah sakit? Last kali bagi bukan oleh Allah kepada Firaun, memanglah yang akan bilang Namrud. Apa dugaannya? Nyamuk. Nyamuk masuk dalam hidungnya Namrud. Namrud tak boleh tidur kecuali hantukkan kepalanya berkali-kali sampai berdarah. Baru dia agak tenang sikit, baru dia boleh tidur. Sampai pecah kepalanya. Tak tahan, nyamuk masuk dalam lubang hidung. Faham tu? Dugaan yang terberat dirasa oleh seseorang bukan sakit, bukan miskin, bukan susah menghadapi hidup, tapi orang yang diduga dengan lalai kepada Allah, itu dugaan yang besar. Walaupun hidupnya selesai, walaupun hidupnya penuh dengan nikmat, kalau dalam kehidupannya lalai daripada Allah, tak ada yang lebih berat daripada orang yang diduga oleh Allah dengan kelalaian tersebut. Apa nikmatnya? Awalnya ada satu raja, dia tengok daripada dia punya tingkap rumah itu, tengok satu orang berada tidur di bawah pokok, bersandar di bawah, bernaungkan kepada daun-daun pokok itu. Maka dia bangun daripada tidurnya, dia buka beg yang dia bawa, ada roti kering. Roti kering itu dibasahi dengan air, ada sungai di hadapannya. Dibasahi dengan air sungai, kemudian dah mula lembut sikit, potong dia makan. Dallun wa khubzun wa ma'un ni'matun min akbarin ni'am. Aku dapat pelindung, apa itu, pokok yang dia bernaung. Daun itu pokok. Dan juga roti kering yang aku ada. Air yang boleh untuk membasahi roti kering aku dan untuk diminum adalah punca segala nikmat yang aku dapat. Tak punya rumah, tak ada nasi lemak, roti kering dengan air sungai, punca segala nikmat. Itu raja beri kepala, nikmat apa yang kamu dapat itu? Rumah tak ada, semua tak ada, dia kata nikmat. Dia panggil orang itu, dia jumpa dengan aku. Jumpa dengan raja. Apa kamu kata tadi? Dia bilang,
Kemudian ditanya balik, apa jenis nikmat yang besar sangat kamu itu sampai dikata kamu cakap macam itu? Kalau wahai raja, andai kerajaan yang kamu miliki ini, kamu dalam keadaan makan dan kamu haus, kamu tak boleh minum karena air tak ada. Hanya ada satu gelas air yang dijual dengan separuh kerajaan kamu. Adakah kamu akan membeli segelas air itu dengan separuh kerajaan kamu? Dia kata, ya, kalau aku dia kata, kalau ada sangkut, benda sangkut, macam mana aku nak masukkan itu tanpa dengan air, dengan separuh kerajaan aku bukan mesti beli. Kata orang arif itu mengatakan, wahai raja, bila mana minuman yang kamu minum dah kamu minum, tak boleh keluar, kecuali dengan kamu membeli dengan separuh lagi kerajaan kamu. Adakah kamu akan beli? Kata raja itu, memang aku akan beli, siapa nak tahan sakit? Kata orang arif itu mengatakan, kalau begitu kekayaan kamu semua itu belum mencukupi nikmat segelas air. Tak cukup. Dengan nikmat apa? Dengan nikmat menghilangkan haus, maaf cakap, dengan nikmat buang air kecil. Melihatlah kenapa kita keluar daripada tandas kita, alhamdulillah alladzi afani ghufranan. Kita keluar daripada tandas disuruh ucap alhamdulillah, ramai orang tak baca. Kita disuruh bersyukur keluar daripada tandas. Maaf cakap, kalau yang dikeluarkan tak boleh keluar, apa nak jadi? Mungkin, mudah-mudahan di sini tak ada lah, orang yang kena penyakit kencing batu boleh tahu rasa macam mana bila mana tak buang air, tak dapat buang air kecil. Bukankah nikmat buang air kecil itu nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala yang ramai orang tak sedarkan? Walihada Nabi suruh bila mana orang keluar daripada tandas, alhamdulillah dari afani ada ghufranak, ya Allah maha suci Engkau yang menyelamatkan aku daripada perkara ini, yakni dengan membuang kotoran itu. Adhaba anil ada wa afani, yang menghilangkan daripada aku kotoran dan memberikan kepadaku afiat. Ghufranak, mohon ampun ya Allah. Itu bila selepas buang air kecil, selepas buang air besar daripada tandas. A'azakumullah. Dan nikmat Allah terlalu banyak yang kita tak dapat menghitungnya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Oh, dah lewat dah. Nanti baru. Baik, ada berkenaan dengan raditu billahi rabban. Kemudian mengakui, menerima Islam sebagai agama. Macam mana menerima Islam sebagai agama? Memandang berat terhadap larangan-larangannya, dan menjunjung syiar-syiarnya, sentiasa rajin dan berdaya upaya untuk menguatkan semangat dalam diri serta menambahkan keteguhan dan kelulusan dalam ilmu-ilmu agama dan amal bakti yang baik. Islam sebagai agama. Wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa orang yang memilih Islam, memilih selain daripada Islam sebagai agama, maka dia tidak akan diterima oleh Allah, dan di akhirat dia termasuk orang-orang yang rugi. Siapa orang yang memilih selain daripada Islam? Tanda kita memilih kepada Islam dan ridha kepada Islam adalah mengangkat syiarnya, mengamalkan tunjuk ajarnya. Tentunya kita tidak akan mengamalkan ataupun menunjukkan tunjuk ajarnya kalau kita tak belajar. Orang yang tak belajar macam mana nak beramal? Kadang-kadang pun orang beramal tanpa ilmu, amalnya silap dia tak tahu. Berapa banyak kadang-kadang kita mendengarkan orang menjadi imam, bacaan Fatihahnya tak betul. Ya kan aku dulu, ya kan nasta'in. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah, bukan alhamdulillah. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam Fatihah ada 14 sabdu yang wajib untuk dibaca. Kalau sabdu gugur tak sah dia punya Fatihah. Orang menjadi imam kena mesti tahu baca sabdu 14 dalam Fatihah saja. Siratal ladzina
Jangan dibaca siratal ladzina. Za dengan za yang berbeza. Idzan di dalam hal ini perlu untuk beramal adalah ilmu. Tanpa ilmu, orang tak tahu amalnya itu betul atau tak betul. Hal dikaitkan di sini oleh Imam Haddad adalah dengan menambahkan keteguhan dalam kelurusan dalam ilmu agama dan amal batin yang baik. Dan Islam memerlukan kepada dua, atau ridha kepada Islam sebagai agama memerlukan dua perkara asas. Yang pertama ilmu, yang kedua amal. Ilmu tentang Islam dan amal tentang ilmu yang dia belajar akan Islam tersebut. Yang ketiga adalah mengakui Nabi Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Macam mana? Yaitu dengan bersuluh dengan petunjuknya, menjunjung syariatnya, berpegang teguh dengan perjalanannya, menghormati haknya, memperbanyakkan selawat dan salam ke atasnya, mencintai keluarga dan para sahabatnya, serta memohon ridha dan rahmat ke atas mereka sekalian. Itu tanda kita ridha kepada Nabi Muhammad sebagai Nabi, mengakui beliau sebagai Nabi, menjunjung tinggi akan haknya, berselawat akan kepadanya, menjunjung ajarannya untuk ditunaikan, meniru ibadah kita dengan ibadah Nabi Muhammad SAW, menghormati orang-orang yang ada hubungan kait dengannya daripada ahli keluarganya dan juga sahabatnya. Dengan apa? Dengan senantiasa bila mana sebut Rasulullah SAW, semoga Allah meridai kepada mereka. Sebut keluarga Rasulullah radhiyallahu anhu. Ini tanda kita respect atau ridha Nabi Muhammad sebagai Nabi. Yang ada hubungan kait dengannya disanjung tinggi. Tentunya dengan dirinya terlebih dahulu Rasulullah dengan memperbanyak bersalawat dan menjunjung tinggi ajarannya, serta sahabat dan ahli keluarganya bila mana disebut adalah dengan sebutan radhiyallahu anhu, semoga Allah merahmati, semoga Allah mencucuri rahmat dan lain sebagainya. Ini tanda bahwasanya kita ridha Nabi Muhammad sebagai Nabi dan juga Rasul. Wallahu ta'ala a'lam. Bab yang berikutnya menceritakan tentang masalah yang amat penting dalam tubuh badan kita, mensucikan hati. Bab mensucikan hati adalah amat penting untuk kita ketahui. Sucinya hati adalah sucinya seluruh amal perbuatan. Sucinya hati terjaminnya masa depan seseorang. Kotor dan rosaknya hati adalah kotor dan rosaknya perbuatan, dan merupakan kotor dan rosaknya masa depan di akhirat. Berpunca kepada hati. Qalbun itu dalam bahasa Arab, qalbun itu artinya hati. Qalbun itu namanya adalah mengganti, mengubah juga. Hati dikatakan hati sebab dia boleh berubah-ubah. Manusia ada hari ini baik, esok tak baik, ada hari tak baik, esok baik. Apakah perubahan itu berlaku? Apa menyebabkan hatinya berubah? Kita ingin memohon kepada Allah agar supaya hati kita dijadikan hati yang baik dan kekal baik, sentiasa cenderung untuk melakukan kebaikan, disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada noda-noda hati, terutama hasad, terutama dengki, terutama kebencian kepada orang lain, terutama dendam, terutama riya, terutama sombong, terutama ujub, bangga diri, terutama buruk sangka kepada orang lain. Ini semua kanser kepada hati. Kita punya hati mesti bersih. Kalau tidak, maka terkena pelbagai jenis virus yang semakin bahaya. Virus kepada hati, kita boleh sampai kepada stage, entahlah berapa stage-nya, mungkin 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lebih daripada itu, semakin hati itu tidak dijaga, semakin dia akan keras. Dan bila mana hati itu keras, akan menolak kebenaran yang nyata di hadapan Allah. Sudah berlaku kepada umat-umat yang terdahulu. Nampak kejelasan ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala di hadapan mereka. Mereka tak mau beriman juga.
bukan tak nak bukan mereka tak tahu kebenaran itu, tapi hatinya tak boleh terima kebenaran. Dia berbeza orang tak tahu kebenaran dengan orang tak nak terima kebenaran. Problemnya pada hati. InsyaAllah kita akan bahas pada bulan hadapan, bila mana panjang umur, sehat walafiat, kita akan bahaskan berkenaan mensucikan hati. Macam mana tips mensucikan hati yang dimaksudkan oleh Imam Abdullah Ibn Ali Al-Haddad. Di antara doa Nabi selalu kami minta kepada Allah agar supaya hatinya disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Itu doa Nabi. Ya Allah, berikan kepada jiwa dan hati aku ini ketakwaannya, dan sucikan hati aku ini, sesungguhnya Engkau yang maha mensucikannya. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ja'al qulubana salimah hatta atu ilaika mutaradin anna ya rabbal alamin. Najji qulubana min al-hasad, najji qulubana min al-haqid, najji qulubana min al-riya, najji qulubana min as-sultan, najji qulubana min al-kibr ya rabbal alamin. Allahumma najji qulubana min al-amrad al-batina wal-zahira hatta tankashif lana ajaib qudratik ilaina ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Taqabbalallahu minkum.